Gan pwy ydy hwn, Edys? Waw! Ardderchog. Da i weld, Edys. O, mae'n bach. Ti'n neud troi? Waw, i. Mae hwnna gyn catching a bit yna gael si hefyd. Lle ti eisiau agor hwnna? Mae hwnna yn 9. Ydy helpu Edys agor hwn? Ti eisiau weld y ffroc yn y drych, Edys? Gafel y ffroc. Dim eto. O, cardyn gwahanol. O. Tynnu allan. Tynnu y peth allan. Edys! Edys! Cool, waw, i. Cardyn i chdi sy'n ni'n dyddi. Mae cardyn bethau fewn. Diolch ni. Ti wedi dweud agor. I Edys gan Betsan. Cariad, lot fawr a Celsi. Edys! Beth ti'n deud, Edys? Diolch. Da iawn.